Merhaba arkadaşlar, ben İlhan Sağlam. Plus Class firmasında DevOps mühendisi olarak hizmet vermekteyim. Bu videomda size internet nasıl çalışır, bu izlediğiniz video sizin evinize, bilgisayarınıza ve ekranınıza nasıl ulaşır, bunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Günümüz interneti nasıl çalışıyor diyerek başlayalım o zaman. Günümüz interneti aslında çok komplike bir yapı olsa da temelde çok basit bir fikre dayanıyor. İnternet, dünya üzerinde çeşitli her internete bağlanan cihazı kablolar yardımıyla birbirine bağlıyor. Nasıl yani kablolar yardımıyla birbirine bağlıyor? Evet, bildiğimiz kablolar yardımıyla biz internet üzerinden paketlerimizi talep ediyor. Bu talep ettiğimiz paketler dağları, okyanusları, denizleri aşarak hedefteki sunucuya varıyor. Yine bu sunucu da aynı yolda dağları, okyanusları ve denizleri açarak bize paketlerimizi geri gönderiyor. Peki bu paketler, isteklerimiz ya da istediğimiz sunuculardan gelen paketler bize nasıl ulaşıyor? Bizim nerede olduğumuzu nasıl biliyor? Ya da biz bir video izlemek istediğimizde, YouTube'a girmek istediğimizde o videonun hangi sunucunun hangi SSD'sinin altında olduğunu nasıl biliyoruz? Bunun için de internet ortamında IP adresi denilen adresleme yöntemlerini kullanıyoruz. IP adresi internet servis sağlayıcımız tarafından bize özel olarak atanan 0 ile 255 arasında değişen 4 basamaktan oluşan bir adresleme yöntemidir. Her IP adresi birbirinden farklı ve özgündür. IP adreslerini de anladığımıza göre kısaca tüm operasyonu özetlemeye çalışalım. Bilgisayarımızı açtık, tarayıcımıza girdik. Örnek veriyorum, bu videoyu izlemek istiyorum. Tarayıcı çubuğuna youtube.com yazdık ve YouTube'a eriştik. Ama bir saniye. Biz bu süreç boyunca demin bahsettiğim IP adresleri hiçbir ilişkide bulunmadık. Yani biz tarayıcımıza izlemek istediğimiz videonun bulunduğu sunucunun IP adresini girmedik. Bunun yerine sadece youtube.com yazdık. Peki bizim istek paketimiz nasıl internet ortamında yolunu buldu? Bunun için de DNS denilen teknolojiden yardım alıyoruz. DNS, internetin telefon rehberidir diyebiliriz. Yani nasıl telefon rehberidir? Bizim facebook.com, youtube.com, twitter.com gibi domain ismi dediğimiz domain isimlerini kendi isteğimiz doğrultusunda DNS sunucuları üzerinde gerekli IP adresleriyle ilişkilendirmemizi sağlar DNS teknolojisi. Yani örnek veriyorum. Ben twitter.com'a erişmek istiyorum ve Twitter'ın IP adresini yazmak yerine direkt olarak twitter.com yazıyorum. Benim bilgisayarım DNS sunucusuna erişiyor. Twitter.com'un IP adresini talep ediyor. Eğer DNS sunucusu bu IP adresine sahipse bize IP adresini cevap olarak geri dönüyor. Eğer değilse internetteki neredeyse her şeyde olduğu gibi DNS teknolojisi de hiyerarşik bir yapıda tanımlanmıştır, oluşturulmuştur ve dizayn edilmiştir. DNS sunucumuz bir üst katmandan daha fazla bilgiye erişebilen DNS sunucusundan bu bilgiyi talep ediyor. Ta ki cevabı alana kadar. Cevabı alana kadar piramidin tepesine tırmanmaya çalışıyor. Biz Twitter ya da youtube.com'un IP adresini aldıktan sonra da cevap olarak aldıktan sonra da direkt olarak artık o sunucuya erişebiliyoruz. Bu bize ne gibi bir kolaylık sağlıyor? Eğer DNS teknolojisi olmasaydı bir günde girdiğimiz, örnek veriyorum, 20 sitenin 20'sinde IP adresini aklımda tutmam gerekirdi. Bu da yani çok zor bir senaryo günümüz dünyasında ki bu IP adresleri statik olarak sabit kalmak yerine dinamik olarak sürekli değişmektedir. Tamam, IP adresini de elde ettik. Şimdi sırada paketimizi talep etmek var. Artık hedefteki sunucunun nerede konumlandığını biliyoruz. İstek paketimizi o sunucuya gönderiyoruz. O sunucu da cevap olarak bize ondan talep ettiğimiz, örnek veriyorum, videoyu gönderiyor. Ama videoyu gönderirken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Videoyu tek bir paket halinde, örnek veriyorum 2 GB'lık koca devasa bir paket halinde yollamak yerine paket switching adını verdiğimiz küçük parçalara bölerek yolluyor. Bu bize hata tolerasyonu, hız, verimlilik gibi çok önemli faydalar sağlıyor. Paket switching ile paketlerimizi küçük parçalara böldükten sonra, bunu da şöyle anlatmaya çalışayım bu arada. Çok ağır bir yükü tekte taşımak yerine ve başarısız olmak yerine yükü parça parça bir yere taşımamızı sağlıyor paket switching. Geri dönüyorum. Paket switching ile paketlerimizi küçük parçalara böldükten sonra belirlediğimiz ya da internetimizin belirlediği algoritmalarla, routing algoritmalarıyla paketler bize ulaşıyor. En uygun, kendileri için en uygun, en hızlı ya da en güvenilir yoldan bize ulaşıyorlar. Peki bu paketlerin yolculuk sırasında düşmediğini ve kaybolmadığını nasıl biliyoruz? Bize doğru sırayla ulaştığından nasıl emin olabiliyoruz? Çünkü internetin özellikle yoğun olarak kullanıldığı saatlerde internette aktarımı sağlayan cihazların bufferlarının dolması
ya da çeşitli sebeplerden ötürü bu paketler yolda çoğu zaman düşer, kaybolur ya da eksik gelir. Nasıl biz bir kargo söylediğimizde siparişimiz zaman zaman kaybolabiliyorsa ya da kargocu kaza yapabiliyorsa, kargomuz bizim elimize ulaşmayabiliyorsa aynı şekilde internet paketlerimiz de yolda kaybolabilir. Biz de bu durumu önlemek için acknowledgement, yani Türkçesi onaylama diyelim. Onaylama paketi denilen bir yöntemden, bir algoritmadan faydalanırız. Bunun çeşitli yönleri vardır. Go back and'le, selective repeat ile bu algoritma çeşitli şekillerde implemente edilebilir. Ama ben yine basitçe anlatmaya çalışacağım size. Ben birinci paketi aldığım zaman hedefteki sunucudan, ben birinci paketi aldım, bana ikinci paketi gönder şeklinde bir onaylama paketi göndeririz. Sürekli sunucuyla bu şekilde iletişimde olur ve sunucuyu güncelleriz. Ben ikinci paketi aldım, bana 3'ü gönder. Üçüncü paketi aldım, 4'ü gönder. Hop, 4'ü almadım, bana 4'ü tekrar gönder, 5'i gönderme. Bu şekilde sunucuyla, hedefteki sunucuyla sürekli iletişimde kalarak paketlerimizin doğru sırayla ve güvenilir şekilde geldiğinden emin oluruz. İnternet dediğim gibi aslında çok komplike bir yapı olsa da temelde bu mantıklara dayanarak çalışır. Bu videomda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunuz olursa yorumlara bırakabilirsiniz.